Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyólla en hoó forer, zennó ARSA r jomat asé, ARSA r mazé zedún nojuwan ókkol goillé Ruáingar Arkanor zobinottú uiththé diri, mor bazi ókkol beggúne de hoi fari de hotá. E ARSA r jomat ibáye zeto dhoilla mamela loiyóre lori zar, zeto dhoilla mosibot loiyóre lori zar, Allah taala zoi ARSA r mazé sóiyi manúic asé, manúic únor dua loiyóre ARSA r jomat ibáre kayeman raikké. Híbar baade híbar zennó bani accíl Háfez Ataullah sáb, íba Allar loiyóre, Allar zator kosom hái hoiyé, Ruáinga koume beggúnore ARSA r jomatore endilla mostó amboror dóil endilla muhábbot goré, ín hoibár honó rasta uddá nái. Toi ela zennó añárar komandar Háled sáb, aññí onoré hóraf hoiddé no. Añár bafe de, añár báiyainde hoiyé de, añár góror hotá hoiddé, aññí foror hotá no. Añár bafe zettór mazé añárar sasainde hoódde, Zafor sáb bóle ze tarikor mazé Naikkon Surottí Bormár mazé aiccé, aiyóre Zafor sáfor sáti fuain loi zettór mazé giyói, Zafor sáb ekkán ham gorí aiyébar cómor mazé ARSA r zedún zimmadar ókkol asé, onoráre húciyar gorí didde. Onoráre honó bogawat goríbolla, onoráre ethék gorí fari de, aññí héttor manúic no, mor bazi ól. Ze tarikor mazé ARSA r Zafor sáb Arkanor zobinottú zaiyóre hoódde, hoódde añárattú hoódde lorai solailé hoódde ekkú dine sola foribó, ekkú dine hámela gora foribó, noóile zalem Bormar derres ibáye Ruáinga maa bóinaindor uore ottisar goríbo, itattú maa bóin sinno nái. Héen hoiyóre uggúa mocora gorí Arkanor zobinottú Bangladecór mazé faraiyé. Farai baade bawujude iín Abu Jailla Nur Solimma fúniyóre baade hítar jomatore Abu Jailla manúic zuún accíl, Abu Jailla Nur Solimmar manúic iín Bangladecót farai, ete dairek Bormar mazé helung gorí diyé. Hoódde tor endilla endilla zagar mazé hámela goríbo, Zafor sáb hoódde ibáye, tui húciyar ói zai. Saiya, ó Ruáinga zati ókkol, mor murubbi hozorot ókkol, honó misá hotá né, onorá gom gorí malumat hátaico, misá hotá hoilé ó Húda tui añáre maf gorí dis. Iín añárar murubbi de, añárar sasa zeçainde hoiyé de, añára fúniyóre onoráre hotá iín karguzari didde. Toi zettór mazé Abu Jailla Nur Solimma zettór mazé hoói diyé, e Bangladecór nezer zedún bodhar gán asé, héçe militeri sur gorí sur gorí beggún embucór mazé boóre. Ar Zafor sáfor manúic zuún goillé hún cóhid gorí félai. Hone? Bormar zalem militeri. Kiyá? Koumor bútore tabbedde munafek táile koum íba bóle estóm no. Baade hé loti mair háite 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 zennó ARSA r jomat uiththé, ARSA r zedún memborcip ókkol asó, onorá koum loi zodi hín age intarnecenal no accíl, netor zomana no accíl, manúic edin suc bebohár gorí no faittó. Onorá zuún ARSA r membor ókkol asé, aññí ekkán kilip sibi dóijji diya BDB. Eçé boóut zone boóut dheikká hoódde asé, añára bicí sobor ettiyar gorír. Zennó komandar Háled sáb asó, onoré aññí bicí welkam gorí, onoré bicí muhábbot gorí. Bouwóre mari ór cíkka hoódde híkka no zaiyó. Negetif no báifo mor bazi ókkol, ARSA r zedún membor ókkol asó. Onorá koumor muúntu aiyóre Háfez Ataullah sáfor yiánor mazé onorá sefai diyó. Eçé munafeke boóut dhoilla thanathaní gorí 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 añárattú iín fúinte bicí naforos lager, bicí ocánti lager. Kiyólla? Ó Allah, ARSA uggúaye dómki diyóre, ARSA uggúaye Ruáinga koumoré Mog Bormar adár bana di dái ói. Laásottú Háfez Ataullah sáb Bangladecór eros óiyoré, ó Allah, ARSA r jomator uore honó musibot aiyér né hoiyóre, añárattú nizoré nize uggúa añára ehón háyasot fori giyói. Hétolla bóli zennó añárar komandar Háled sáb, one koumor muúntu aiyóre ekkána gorí sefai do. Onor bútottu bicí malumat ókkol eçé koumor hañsé hoódde tolla koume aijja social midiyar mazé onor hodin bonnai gorí farer, onor hodin céhait gorí farer. Iín añáráttu fúinte bicí ocánti lager. Aññí no, fura koume, fura koumottú fúinte yián bicí ocánti lager. Allar wassé one koumor bazaror mazé aiyóre ki ki céfa diba híyan onorá ARSA r memborcip ókkol zanor. Añára zettór mazé onoráre Allar wassé Allar din sólibolla onorá zettór mazé din Islamoré kontrol goríbolla zettór lami giyói goi, subhánallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar hoói, añára yó onorár uore niyoti bála óiyore bicí acámmot gorí raikkí, goró no goró hín beggún Kúdar ektiyar. Onorá zodi endilla, zodi bútore zodi endilla selarami de endilla zodi hotá hoódde, en zodi ódde óile onorá ankorib dóngco ói zaibagói. Kiyólla dóngco ói zaibagói de en hoilé, onorá Allar loiyóre wada goijjó de jomat. Onorár bani zennú Háfez Ataullah sáb asé, híba sáf sáf gorí hoiyé. Hétolla híbar zedin, híbaye goijjé de rasta iínor uore zodi onorá tákodde óile onoráre ducmone kessú hámla gorí no faribó. Ducmon ducmonor rastar mazé zaiyóre, munafek munafekor rastat zaiyóre hótom ói zaibói. Onorá sáf dúiya daiya, dúiya daiya mazé táiba. Toóu koumoré thaime thaime zennú añárar ustad Háled sáb asé, komandar Háled, onottú aiyóre karguzari don, yián fura Ruáingar onor ekkán hók bone. Kiyólla? One ekkán jan loi mal loi kélor, ducmon loi lori zodde yiánor mazé, onolla koume cótor mazé 10 parsent gorédde, ar 90 parsent onolla bicí dua gorér. Zedún ARSAr membar ódde sáti ókkol asó, onorá zodi endilla koume zodi fítana goitté, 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 yián biyaram dhoóñr óito fare, hétolla bóli Allar wasté aññí eggúa Ruáinga fua hísabe bicí muhábbot gorí gorí, doiya maiya gorí gorí, háliya onoráre ekkána gorí icára gorí dilam. Aziya ekkána gorí icára gorí didde, onorá koumor muúntu aiyóre, baár decót asó de hodún, añárar dhoil hodún háñcot zuridde manúic únore sefai diba bóli acá gorír. Onoráre Allah taala hefazot gorouk. Onorá muúmikká Ruáingar ijjotor loiyóre, Ruáingar din Islamoré muúmikká boçái loi zaiyóre, onoráre kamiyab rakók. Alhamdulillah, aññí hámica dua gorír. Eçé hotá hoiyí de, eçé bútore gollot sollot óile baade maf gorí diyó. Etto dhoóñr manúic no, mojburar wasté aiyóre aziya hotá yián hoó foredde. Kiyá? Añáráre ze munafek ókkole bocóttiya dúha di di aiyóre, lastottú munafek ókkolore endilla rasta gorí dodde óile, añáráttu ekkán koumor muúntu bicí córmida ówa foribó, falla en hoiyóre afsús zahér goittó mone hoódde. Allah beggúnore háir gorouk, beggúne dua goijjóm. Añára ze zomatot así, e zomator mazé Allah zin zane male Allaye nizor hók, rokto diya foicá, gamor foicáre Allar rastar mazé hósta goríbolla Allah beggúnore kobul gorí louk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rakó mor báiyain.